قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали, яшлар, биз, иншааллагь, баражакъбыз Арсали устазны уьстюне, мадрасагъа. Биз сизге сёз берген къайдада экскурсиягъа баражакъбыз, Аллагь буюрса. Мадрасаны ичинден биз айланажакъбыз. Мадрасагъа гирген заманда, устазны уьстюне гирген заманда, яшлар, этмеген эдеплери бола. Гьали магъа арив тынглагъыз. Мадрасагъа гирген заман чабып, биригиз бир якъгъа гетип, биригиз бир якъгъа гетмеге ярамай. Арсали устазгъа гетген заманда, барып биз къолун алгъан заманда, сиз де эки къоллап къолун алма тарыкъсыз устазны. Устазны бетине гётерилип, тиркелип къарамагъа эдепсизликлерден санала. Устазны алдында олтургъан заманда, аттагьиятгъа олтурагъанда йимик ювунгъан гьалда олтурмагъа тарыкъ. Яшлар, устазны къолун алагъан заманда къарап, мен яда Абдуллагь гьажи этген затны сиз этерсиз, яшлар, Аллагь буюрса. Англашыламы? Англашыла. Аллагь сизге берсин. على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم. وعليكم السلام. Яшлар, биз гьали Халимбек авул школадагъы дёртюнчю классны охувчулары. Бир гесек алда сизге конкурс болду ислам дин дарсланы гьакъында, история, религияны гьакъында. Тюгюлмю? Шо дарсдагъы конкурсда сизге сёз берген эди сизин преподавательница Ризван Талгьатбековна да, биз де. Сизин, Аллагь буюрса, Буйнакскдеги исламский университетге Арсали устазны янына зияратгъа алып баражакъбыз деп. Шо гюн берген сёзню бугюн яшавгъа чыгъармагъа деп жыйылгъанбыз барыбыз да. Дагъы сиз юртда туруп экскурсиягъа мундагъы Абу Юсуп устазны уьстюне бара эдигиз. Эсигиздеми? Но шолай оьлген сонг да устаз деп айтагъан адамланы абуру бола. Савда да бола оланы абуру, оьлген сонг да бола абуру. Бир уллу устаз, Аллагьны валиси, сыйлы адамны уьстюне баражакъбыз гьали биз. Гьали сиз конкурсда биринчи ерни алгъан, Халимбек авулну представлять этеген лап да асыл, лап да яхшы уланлар, къызларсыз. Гьали лап яхшы яшлар оьзлени нечик гьюрмет булан сакълай экен, Халимбек авулдагъы яхшы яшлар нечик бола экен деп айтып, онда мадрасада кёп илму охуйгъан алим яшлар, уланлар бар. После школы охуйгъан. Олар къаражакъ гьали, бу гелген яшлар кимлер экен, къайдан гелген экен деп айтып. Гьали сиз онда Жабрайыл гьажи айтагъан кюйде эдеплени сакъламай ойнасагъыз, кюлесегиз, ойнакъласагъыз, биригиз бир якъгъа, биригиз бир якъгъа чапсагъыз, олар къарап айтар: «Я, Халимбек авулда яхшы яшлар шулай буса, яман яшлар онда нечик экен?» — деп айтып айтар. Шо саялы биз барабыз Аллагьны валиси, Аллагь сюеген, Аллагьны сюеген, Аллагьгъа ювукъ болгъан шулай бир сыйлы адамны уьстюне барабыз. Олай сыйлы адамдан алда сиз историяда эшитдигиз чи, кёп пайхаммарланы йиберген Аллагь, тюгюлмю? Гьар умметге пайхаммарлар йибере болгъан. Шу устазлар бизин заманда пайхаммарлар йимик сыйлы адамлар. «العلماء ورثة الأنبياء» деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Алимлер, устазлар пайхаммарланы наследниклери, варислери деп айта. Шолай бир пайхаммарны уьстюне баргъанда йимик, арив эдебигиз булан, гьюрметигиз булан, Жабрайыл гьажи айтагъан кюйде, дёрт де якъгъа къарамай, шо устаз адам не зат айта буса, шону авзуна тигилип, шону тынглап, сонг артда экскурсия этип, ичинде айландыртагъан заманда арив, ряд-ряд болуп, солдатлар юрюген кюй бола чы затда, парадда. Шону йимик юрюп, бирче эдепли кюйде, кюлемей, ойнакъламай, учителигизни де ачувландырмай, бизин де ачувландырмай, арив барып гелмеге тарыкъбыз. Англадыгъыз? Сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бермелей. Суравну чыгъарып къояйыкъ сизин. Ярай. Герек, яшлар. Бирер, бирер. Яшлар гелигиз, сонг биз, яшлар, гелигиз. Не болду? Неге акъсакъал? Ой, къашлары тюйюп къалмады. Айтып деп, аны унутмагъыз. Нече юрюме герегин. Гьали бир лап болуп. Что, мало, если чё-то. Нам мной два ряда. Авратчы закрыт. Гелигиз. Сен эшик алгъа чыкъ. Это самый красавчик. Бу самый большой. Иншаллагь, будущий алим. Иншаллагь. Гиреген кюйде, шу ерде алим. Яшда гиреген кюйде. Адам чыкъгъан, яни. Адам чыкъгъан. Гелигиз. Яхшымысыз? Жагьиллер. Уьстюбюзге гирип алайыкъ. Гел, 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 гел. Яни, Аллагь хайыр. Олар алай, олтур, олтур, къайда олтурады? Олтур, олтур, олтур. Яшлар да къолларын алмаса ярай. Машаллагь. Нече яшынг бар? Булар школадагъы яшлардыр. Булар конкурс болгъан эди бу. Бизин Талпекден школада история, религиядан дарс бере. Гьали онда конкурсда биринчи ерни алгъан Иман Исламдан булар, булагъа сёз берген эдик биз, экскурсиягъа алып баражакъбыз деп мадрасагъа. Мугьаммат, гел къырыйыма, гел. Шолай къызлар да, огъуллар да школьниклер булар, мадрасадагъылар тюгюл. Мадрасадагъылар да бар, тек основной школьный къызлар. Шулай болуп турады. Къызлар, гелигиз бу якъгъа. Экишер, экишер креслогъа гирип олтуруп къалыгъыз. Садитесь сюда. Да. Биз булай багъып токътайыкъ да, мунда олтурсун. Бери гелишесиз. Гел, Жабар да олтуруп къалады шулай. Гелигиз, яшлар, олтуругъуз. Тур, тур. Булай багъып. Школабызда бизин история, религия деп айтып дарс бар. Шу история, религия деген дарсда йылда бир керен булар йылны ахырында бир конкурс неме зат этейик деп этген эди. Конкурсда озгъан яшлагъа биз айтгъан эдик: «Сизин, Аллагь буюрса, биз экскурсиягъа алып баражакъбыз. Буйнакскдеги шулай мадраса бар, шонда арив Арслан устаз деп айтагъан устазыбыз бар, бизин барыбызны да охутгъан. Дагъы шонда алып баражакъбыз», — деп булагъа сёз берген эдик. Шолагъа гёре бугюн алып гелгенбиз. Булар юртдагъы Абу Юсуп устазны уьстюне де барып тура, зияратгъа барып юрюй. Гьали энди булагъа устаз, сав устазны уьстюне гелмеклик. Булар бек сююндю. Бугюн бизин поездка бизге бугюн бар да биле, чонг яшлар, юртдагъы яшлар. Яхшы яшар. Бу бир гиччи заманда охуса, уьйренсе яхшы бола чы. Это да районда биринчи школа шу арив этдирип, Иманислам берген кюй экзамен береген йимик этдик де булар. Бек арив кюйде жавап берди булар. Аллагь рази болсун. Бизин юртда шу школада именно намазны уьйрете. Аслында шогъар бек сююнебиз. Жувунуп намаз къылагъан кюйню, пайхаммарланы гьакъындан, иман, ислам, игьсан. Учители кимдир булар? Учители сизин муаллимигиз, муна бизин Абдулла Бековна, мунда сизге къоюп. Учители. Оьзю де уьйретедир булагъа. О уьйрете ишде, биз уьйретген зат ёкъ. Биз конкурсда ортакъчылыкъ этдик, Магьаммат. Намаз къылып билемисиз? Къуран охуп? Билебиз. Мадрасагъа гелегенлер бар буланы арасында. Гьифзге де гелеген бар. Гьифзге гелеген. Муна гьифзге гелеген бар. Къол гётер. Полный гьафизибиз де бар, ёлда башы авруп, ону тюшюрюп къойдукъ индемей мадрасада. Булар экиси де гьафиз школада да охуй, школада да охуй. Къуран охуса, сизин йимик яшлар динли болса, Къуран охуса, уллулагъа да яхшы бола чы. Оьлгенлеге де бола, савлагъа да бола, барысына да уьйде берекет бола. Къуран, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, Къуран охулагъан уьйде берекети кёп бола деп. Хайыры кёп бола, ризкъысы кёп бола, эркин яшай, эркин бола, аврувлар аз бола, балагьлар аз бола. Гьатта бир адам деп айта, туруп гече Къуран охуй буса, Къуран охуй буса, уьюнден шайтан къачма башлай деп айта. Эки янындагъы уьйлерден къачма башлай деп айта. Орамдан да къача деп айта. Шурадан бир адам, бир яхшы адам болмакъ, хоншуда болмакъ да яхшы. Сен йимик Къуран охуйгъан яшлар. Ва бирдагъы бир хабар да бар. Бир адам, деп айта, яхшы гиши, къуру къабурлагъа юрюп турагъан гиши, бу яхшы гиши бола чы да, къабурлагъа юрюйген, оьлюм эсгереген, халкъны мурадын битдиреген, къулгьугъа юрюйген бир яхшы гиши. Бир гюню къабурларда ишин битген заманда, оьлюлеге къулгьуларын этип битген заманда, арыгъанда, арыгъанда бир таяна, таянгъан заманда юхусу гелип къала. Юхусу гелген заманда къараса, оьлюлер гьариси чёплене, чаплай, гьар ерден узатылып ала, яллар чёпленегендей ашама да арала оьлюлер. Арасында бириси бир диванда да токътагъан, эркин къайда да токътагъан, таянып пачаны йимик токътагъан бириси чёпленмей. Бугъар айта бу гиши: «Булар бары да чёплене, сен неге чёпленмейсен?» — деп айта. Булар, Аллагьым, бу мавлетлер этген заманда, зикрулар этген заманда, Къуранлар охугъан заманда яхшы муъминлер, Аллагьым, шо бусурманланы дюнья машрикъ, гюнтувуш, гюнбатышны арасында бусурманланы ругьларына етишдир дегенни, шолай муъминлерден гелген савгъатланы чёплей ала деп айта. А мен буса оланы савгъатына да гьажатлы тюгюлмен деп айта. Нечик гьажатлы тюгюлсен? Нечик болайым, мени бир уланым бар, Къуран охуп берип тура магъа деп айта. Къайдадыр сени уланынг? Ола базарда. Не эте? Четен согъуп сата. Къайсы базарда? Палан базарда. Эртен уянып гетсек, багь, не зат гёрдюм мен. Багь, яхшы зат гёрдюм мен. О улан бармы экен, гетдими экен тюшюмде? Къарайым гьали, шо улан бармы экен? Барса базарда, къараса, четен сатагъан бир улан. Авзу пыр-пыр-пыр деп, яни, гёрчюню гийими Къуран охуй. Авзу. Тамаша болуп къала бу. Барып къырыйына да барып: «Гьей, улан, ассаламу алейкум». «Ва алейкум ассалам». «Палан гишини уланымысан?» «Дюрмен». «О, сагъа Аллагь рази болсун. Нече рази бар сенден атанг», деп айта. «Нече рази бар», — деп айта. «Сен этеген Къуранлар бары да етише огъар», — деп айта. «Пачаны йимик сени улан, атанг», — деп айтып айта. Сююне бу. Сююнген заманда о улан да сююне, бу гиши де сююне, тюшюню гертилигин де биле, о яшланы ата-анагъа этеген пайдасын да биле, ахыратда да, бу къабурларда гелеген. Сонг бираз заман гетген заманда бирдагъы шо тюшню гёре, къараса, о гиши де чёплене о бирисилер булан бирче. А бугъар айта: «Не болуп къалды? Сен сизин тахта олтуруп пачаны йимик эдинг, гьали не болду?» «Не болсун, мени уланым оьлюп къалды, магъа гелеген зат токътады, мен де харли болдум шо бусурманланы дуасына», — деп айта. Ва шондан сонг бу эртен болгъан заманда бу барып къараса, базарда ёкъ, гертиден герти оьлген о яш. Шолай яшлар, оьлюлеге де пайда бола. Балалары ата-анасына дуа этген заманда сюе. Аллагьу Таала да, шей, сен йимик жагьиллер, яшлар уллу болуп, къарт жагьиллей, жагьиллей динге бакъгъанлар, аршны тюбюнде сакълай Аллагь оланы. Халкълар гьисап-суалгъа гирген заманда, о заманда олар аршны салкъынында сакълай оланы. Жагьиллей динге бакъгъанлар. Мисал, сиз гиччилей бакъгъан, сизинки дагъы да артыкъ. Дагъы да артыкъ. Нечик? Гьусейин радияллагьу ангьуну уланы Зайнул Абидин деп болгъан. О бир ерге багъып, шо баргъан заманда, ойнайгъан яшлар болгъан. Ары яшлар арасында бириси мунгайып токътагъан болгъан, пашман болгъан. Бу эсине геле, бар, бу яшны ойнамагъа оюнчагъы ёкъ да, о саялы пашман болгъан, башгъалар ойнап бола, бу болмай деп, гьей яш, сагъа оюнчакъ алып берейим, сен де ойна деп айтып айта. О гётере барып башын, бизин ойнама яратгъанмы дагъы деп айта. Ойнама яратгъанмы дагъы деп айта. О заманда бу айта, неге яратгъан деп айта. Аллагь оьзюне къуллукъ этме яратгъан деп айта. Огьо, огьо, мен, ким уланысан? Къараса, Гьусейинлени уланы болуп чыгъа да, о заманда, валлагь, яхшы тухумдан экенсен, яхшы ерден экенсен, Аллагьдан къоркъуп бажарагъан деп айта. Гиччилей де гьакъыллы болуп бола, пайдалы болуп бола яшлар. Къуран охусагъыз, ата-анагъыз къабурларда сююнежек. Гьатта къабурларда ата-ана сююнмейми, къалгъан мусулманлар да сююнежек. Илму охума башласагъыз, илму охусагъыз чы айрокъда, бир илму охуйгъан адам къабурланы янына, бир муталим къабурланы янына баргъан заманда, шо къабурлардан 40 гюн ерли азап гётериле деп айта. 40 гюн ерли азабы барлардан азап гётериле деп айта. Дуа этсе, о заманда дуа этсе ата-анасына, о нечик бола? Яхшы бола. Бир пайхаммар юрюп бара болгъан заман болгъан деп айта. Барагъан заманда бир къабурну къырыйындан оьтюп барагъан заманда къараса, бу къабурну ичи яллай, ону ичинде азапдан кёп зат болмагъан. Бу оьзюню айланып, авлакълардан айланып, оьзюню муратларын битдирип, бир нече йыллардан сонг къайтып гелегенде къараса, о къабурну ичинде ниъматдан кёп зат болмагъан деп айта. Бу ниъматны кёбюне къарап, бу пайхаммар, я Аллагь деп айтып айта. Бу мен гетип барагъан заманда булай азапдан толгъан эди. Къабурну ичи яллай эди. Гьали къайтып гелеген заманда гёресен, муну ичи ниъматдан, женнетни ниъматларындан толгъан, емишлеринден, тепсилер булан малайиклер алып геле, емишлени ашай. Бу эркинликге къара, не болду деген заманда Аллагьу Тааладан жавап гелди деп айта. Муну о вакътиде айлы къатыны бар эди, оьлюп барагъан заманда. Шо яш тувду, шо яш тувгъан сонг, сонгунда оьсген заманда анасы, атасы ону Къуран охумагъа салды. Къуран охума салгъанда Къуран охуду. О яш Къуран охугъан заманда мен уяламан, баласы Къуран, мени каламымны, Къуранны къолуна тутгъан баласы бар туруп, атасына къабурда азап бермеге уяламан деп айта. Гёрдюгюзмю, яшлар? Яшлар, Къуран охусагъыз, алим болсагъыз, эдепли болсагъыз, сизин учун да яхшы, ата-анагъызны, тайпагъызны гьюрметин гётережексиз. Бир гиши яхшы иш айта болгъан, къара бир адамгъа, бир адамны гёрсетип, шу яш тувгъунчагъа шуну етти атасыны ери, къабурлары бары да яллай эди деп. Шу яш тувгъан заманда шу яшны яхшылыгъындан шу къабурлар, бу етти де атасыны барыны да къабурлары сёндю деп айта. Шолай Къуран охуйгъан яш да берекетли бола. Ата-ана да сююне, арив эдепли яш болса, не эдепли яш, рагьат бола ата-анагъа. Халкъгъа да пайдалы бола. Хоншулагъа яхшы яш болса, бары да элине, юртуна пайдалы бола. Аллагьу Таала бизин яхшылардан этсин, я Аллагь. Амин. Аллагьны каламын оьз къолуна тутса, о Аллагьу Таала о гишиден рази бола. Ондан сыйлы ибадат ёкъ деп айтып бар. Мени умматымны ибадатларындан сыйлап сыйлысы Къуран охумакъдыр деп айтып. Яшлар, Къуран охума гьаракат этигиз. Къуран охумагъан сонг болса, илму охума, илму охума тюшюгюз. Алимлер болугъуз. Алимлени бир де къади болуп ишлемесе де, алимлер яшагъан чакъы сыйлы, гьар гюн сыйлылыкъ уьстюне сыйлы къошулуп, абурну уьстюне абур къошулуп тура. Къарасанг, бир алдын ери болагъан эди, бир коммунистлер дин булан ябушгъан, динни оьлтюребиз деп айланагъанлар бола эди, коммунистлер, динсизлер, динни тайдырма айланагъанлар. Шолар гюн сайын эсгик бола эди. Гюн сайын эсгик бола эди. Гьа, палан заманда дин булан ябуша эди, динни къоймай эди шо адамлар деп, шо кюйде, шолар эсгик кюйде оьлюп де гетди. Аллагьу Таала сыйлылардан этсин, я Аллагь. Амин. Къарагъыз, бизин имамланы айтайыкъ, Абу Юсуф йимик яхшы адамланы айтайыкъ. Шолар болмагъан буса, медреселер, межитлер къаламы эди? Къалмай эди. Шолайланы яхшылыгъындан къалды. Шолай адамлар дагъы да кёп болсун, я Аллагь. Шолагъа ошама гьаракат этмеге герек. Шолардан болмагъа гьаракат этмеге герек. Аллагьны, пайхаммарны сюйме герек, динни сюйме герек. Бусурман межитлени, мадрасаланы сюйме герек, яшлар. Къуру юреги межит булан турмагъа герек. Межит булан, медресе булан турмагъа герек. Байыр эдим, бир вакътим буса межитге байыр эдим, жамаат къылар эдим, шунда намаз къылар эдим, атама, анама дуа этер эдим мен, элиме дуа этер эдим деп айтып турмагъа герек. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Аллагь сюеген къуллардан болмагъа Аллагь къабул этсин, я Аллагь, барыбызны да. Бир Къуранны бир адам, бир яш къолуна тутса, ойлашып къарагъыз, алда болгъан Муса пайхаммарны Тавратын да тутгъандай йимик бола. Иса пайхаммарны Инжилин де тутгъандай йимик бола. Аллагьу Таала тюшюрген 104 китап, алды 103 де китапны да къолундан тутгъандай йимик бола. Неге, неге тюгюл, барысыны да ичинде сыйлылыкълар бары да Къуранны ичинде бар. Къуран сыйлы, къолуна тутгъан адамны да сыйлы эте оьзюн. Аллагь янында да, инсанлар янында да сыйлы эте Къуран. Яшлар, Къуран охусагъыз, савларыгъызгъа да сыйлылыкъ гележек, абур гележек, сизге де гележек, сонг да оьзгелеригизге де гележек, хоншуларыгъызгъа да пайдалы болажакъсыз, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин яхшы яшлардан этсин барыбызны да, я Аллагь. Амин. Оьзю сюегенлерден этсин, я Аллагь. Амин. Охутгъанлагъа къара, бир адам Къуранны алса къолуна деп айта. Аллагьу Таала бир яшгъа охутаман деп къолуна, яшы къолуна, яш Къуран алгъан заманда Аллагьу Таала дёрт затны яза деп айта. Жагьаннамдан азатлыкъгъа дёрт адамгъа, дёрт тюрлю адамлагъа кагъыз яза деп айта. Кимлеге яза? Охутагъан мударрисге яза, къолуна Къуран алгъан яшгъа яза, о яшны атасына да, анасына да. Дёртюсюн Аллагьу Таала жагьаннамдан азат болду шулар деп айтып, шону булан шолай гьукму эте деп айта. Яхшы тюгюлмю, сыйлы тюгюлмю? Къуранны къолуна тутгъандокъ, оьзю де, анасы, ата-анасы да, охутагъан мударриси де, бары да халкъ жагьаннамдан азат болса, шондан сыйлы, артыкъ сыйлылыкъ боламы? Бусурманлар сыйлы къылыкълар булан яшай. О бусурманларда чомартлыкъ бола, тёменлик бола, гёземелик болмай. Гьай, бусурман оьзюню бусурмангъа тюшген къыйынлыкъда къыйнала, нечик ата, сыйлы къылыкълар, бары да асил къылыкълар бола бусурманларда. Бусурманларда кимни къылыкълары бола? Къуранны къылыкълары бола. Бары да пайхаммарланы къылыкълары бола. Къуранны къылыкълары, бары да бизин пайхаммарны къылыкълары, Къуранны къылыкълары болгъан деп айта. Бары да пайхаммарларда шолай сыйлы къылыкълар булан къылыкълангъан адамлар бола. Пайхаммарлагъа ошайгъан адам уланлар бола шолай. Пайхаммар Къуран булан этеген, Къуранны охуп, Къуранны къылыкълары булан къылыкълангъан адамлар пайхаммарлагъа ошайгъан адамлар бола. Олар къыямат гюнде пайхаммарлар булан бола. Тангала къыямат гюн женнетлеге, къыямат гюнню къыйынлыгъын гёрмей, жагьаннамны отун гёрмей, къабурну азабын гёрмей, къабурда азап бола. Бирин де гёрмеген кюйде женнетлеге сыйлылагъа къошулуп, сыйлы кюйде женнетлеге гете. Аллагьу Таала сыйлы кюйде сакъласын барыбызны да, я Аллагь, яшлар. Сыйлылардан этсин, я Аллагь. Аллагь къабул этсин биз этген амалланы, я Аллагь. Амин. Бу къыз яшларгъа да айтайым. Бир англаймы экен бу яшлар? Къыз яшлар, къолуна бисмилла айтып, сибирткини алагъанда бисмилла деп айтыгъыз. Къуранны алагъанда бисмилла деп айтыгъыз. Кружканы алагъанда бисмилла деп айтыгъыз. Чомучну алагъанда бисмилла деп айтыгъыз. Гьар уьйню сибирегенде, гьар эшикни ачагъанда бисмилла деп айтыгъыз. Гьар затгъа бисмилла деп уьйренсегиз, бисмилла салып уьйренсегиз, иманыгъыз булан, динигиз булан, аш этеген заманда бисмилла сала туруп, къулгьулар да охуй туруп этсегиз, бу заманда сизин ашыгъызны ашагъан, къолугъуздан этген адамда юрегине иман гире, эрине, яшларына иман гирип, оланы да дини кёп бола деп. Шону булан олар да талайлы бола дей. Бир хабар айтайым. Бир яхшы къатын, муъмин къатын яшай болгъан бир мунафикъ булан. Динге инанмайгъан адам булан яшай болгъан. Дагъы къуру къатын буса, чомучну ала буса, бисмилла, сибирткини ала буса, бисмилла, эшик ача буса, бисмилла, къуру бисмилла этип тура болгъан. Бу мунафикъ: «Ялкъдым, ялкъдым шуну бисмилласындан да, оьзюнден де», — деп. Бу бир тюкенде ишлейген адам болгъан, акъчасы да болагъан. Муну бир, бу тёшекни тюбюнде, ястукъну тюбюнде, тёшекде. Шонда акъчасы болгъан. Магьали къатын, шуну бир яхшы ерге сал, бир инамлы ерге сал деп айта. О да гьали бир башгъа ерге, башгъа тюрлю бир ерге сала. Салгъан заманда муну тайма къоюп, бу къатын муну тайма къоюп, бисмилла этип ала, бисмиллагьир рагьманир рагьим деп, бисмиллагьир рагьманир рагьим деп сала. Мен гьали шей этермен сагъа, мен этермен деп. Тайгъан заманда алып барып, шо салгъан еринден алып, салып, къолтугъуна гетип, алып барып, бир оьзен болгъан. Муну ачувундан къатын гиши шонда ташлай алып барып. Оьзен, кёл. Кёлге ташлай. Кёлге ташлагъан заманда, бунда гелип оьзюню тюкенинде ишлеме башлай. Ишлей, къараса, бир вакъти бир адам бир балыкъ гётерип геле, бир уллу балыкъ, аркъасына, муну эпсиз тамагъы геле о балыкъгъа, тамам, барып, шуну алайым гьали мен деп, адам къырыйындагъы ёлдашына айта, бара да сатмаймысан деп, олай сатаман деп айта. Барып, барып, нече къадар берсин, нече къадар берип, акъчасын да ала муну. Ала балыкъны, балыкъны алгъан заманда, уьюне йибере, яшына, бара, бизге аш этип турсун деп айта. Алып бара, алып барагъан заманда къатын гиши, ярай, ярай, сагъа шо чумайым деп, ювуп барып къайтарып ерине сала. Ону алгъан ерине, алда салгъан ерине сала. Гьали бир вакъти геле, гелген заманда гелип, аш этмеге сююп, къайда, къатын, ашынгны бер гьали, нейинг бар, ашынгны бер, бер, балыкъдан этген ашын да бере, ашай муну, ашагъан заманда, я, бер шо тумайыкъны, бер гьали, шо тумайыкъны бер деп айтып. Тумайыкъны алмагъа деп айтып, къатын гиши барып, бисмиллагьир рагьманир рагьим деп, къолун согъуп, ала, оьзю салгъан чы дагъы, алып болмаймы, ала бере, берген заманда о авзун ачып къала. О денгизге ташына, о балыкъгъа ютдуруп, Аллагь ону, къатынны мурадын битирген, къатынны буябур болмай къоймай сакълагъан. Гьали о балыкъны ичинден чыгъарып гелген о ташлагъан затны. Шондан сонг оьзю де бусурман болду деп айта о гиши. Иманына гелтире. Шолай уьйде берекет болажакъ, татывлукъ болажакъ, дослукъ болажакъ, иманлы болсагъыз. Мен, биз гёрюп турабыз, нечесе намаз къылмайгъан бир адамлар, къарасанг, бир тарыкъсыз адамлар, бир яхшы иманлы къызъяш, къатын гиши эрге баргъан заманда, индемей динли болуп, гьакъыллы болуп, пайдалы болуп, берекетли болуп къала. Шолай сизде берекет болур, берекетли болсун, иншааллагь. Барыбызны да Аллагь Къуран агьлулардан этсин, я Аллагь. Амин. Къуран булан амал этегенлерден этсин. Къуранны кёп сюегенлерден этсин, я Аллагь. Ислам агьлулардан этсин, я Аллагь. Амин. Ахырыбызны хайыр этсин барыбызны да, я Аллагь. Амалыбызны къабул этсин. Сизге де Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Сав болугъуз. Яшлар, гьали эсиме геле, бу яшланы арасында мадрасагъа юрюмейгенлер де къалмас. Бары да гелир. Гёрдюгюз, яшлар, Къуран охумакъ нечик сыйлы затдыр. Сизге, сизин ата-анагъызгъа, юрт агьлугъузгъа, барыгъызгъа да сыйлы сиз Къуран охусагъыз, бары да душман. Малайиклерден де сыйлы боласыз, яшлар, малайиклерден. Аллагьу Таала инсанланы яхшыларын малайиклерден де сыйлы этип яратгъан деп айтып. Адам пайхаммар да малайиклерге айтгъан деп айта: «Мен сизден муна халифа яратаман ер юзюнде, мени гьукмуларымны юрютеген, динимни уьйретеген халкъгъа, Къуранны гьукмуларын уьйретеген, сыйлы каламларымны, вагьйимни, мени аманатымны етишдиреген адам яратаман», — деп айтып айтгъан заманда, Адам пайхаммарны яратгъынча алдын ерни. Малайиклер айта болгъан деп айта: «Биз нече де минг йыллар сагъа къуллукъ этип турабыз, бизден бек сыйлы, бизден бек билеген адамны сен яратып болмассан», — деп ойлашып олар бир-бирине шолай сёйлеген деп айта: «Аллагь бизден сыйлы адамны яратмас», — деп. Аллагьу Таала яратгъанда бар затны да билдирип адамгъа, бу малайиклеге де, булагъа да, экисине салгъан заманда адамгъа уьйретген, билдирген чи де. Сорагъан заманда адам бар затгъа жавап бере болгъан, илмусу болгъан, малайиклер жавап бермей болгъан. О саялы илму булан малайиклерден инсан сыйлы болду. Биз де, иншааллагь, сыйлы болажакъбыз шулай илму булан, Аллагь буюрса. Амин. Гьаракат этигиз. Аллагь тавфикъ берсин. Амин, я Аллагь. Барысын гьали мадрасагъа, къызъяшланы ерине гетсенг, къызъяшланы ерине, о къызъяшланы барып, оланы гёрсетигиз. Яшлар, сизин вакътинде Жюнгютейде шу Арслан устаз бизде имам болуп ишлей. Шу сизин гиччи заманымда мени анам йиберип, Арслан устазны алдында мен де охудум. Олай бу мадрасада, яшлар, 3000-ден де кёп адам оьр исламский билимге етишип, алимлер болуп чыкъгъан ер, бек берекетли ер бу ер. Вот мунда сизин алып гелмеклигибиз, гьали муну гёрген сонг, эсиме геле, сизин билегигиз бугъар байлавлу болуп, школаны да арив охуп, школаны битген заманда мунда мадрасагъа къызлар да гележек, уланлар да гележек, иншааллагь. Школаны да охума ярай, ону да ташламагъыз, яшлар, о да тарыкъ бола. Онда илму, гьали алдын ерде школада охугъанны сюймей эди бизин аталарыбыз, аналарыбыз. Неге десенг, школада динге къаршы эди. Динни сёндюрмейлен эди, дин намаз къылма къоймай эди, ораза тутма къоймай эди, дин булан ябуша эди. Гьали булай уьйрете. Гьали ону ерине къояны жагъасын, оьзлер де эте намазны. Гьали о илму, касбу билмек, о да ярай, яшлар. Касбуну да уьйренигиз, динни де уьйренигиз, экисин де охугъуз, ону да ташламагъыз. Аллагь рази болсун сизге. Аллагь савлукъ берсин. Гёрсет, Абдулгьажи, айландыр. Яшлар, яшлар, гел, гел. Гел, онда межитге гирейик, гелигиз, яшлар, гел. Гелигиз, алдыгъызны берип туругъуз, эсдеригизге сурат чыгъарайыкъ. Булар да алдына олтуруп къалсагъыз да ярай. Гьар гюн беш йылны узагъында шу классларда олтуруп яшлар охуй. Къарайын, нече арив яхшы яшларыбыз бар бизин. Гьали шу олтурагъан ери, школадан бараты, бараты, къара. Гёремисен ишни? Шунда гелип барып охусагъыз, алимлер болса, шу Арслан адам айтды чы, нечик ата-анагъызгъа да, юрт агьлюге де, оьзюгюзге де нечик пайдасы бар. Аш бере, арив илму бере, муна Мугьаммат Сайфулла гьажи йимик арив уллу алимлер мунда дарс бере. Сиз гелип охусагъыз шунда, иншааллагь, сиз де шулай гележекде ата-анагъызда, юртугъузда абурлу болагъан кюйде уланлар болуп чыгъажакъсыз, эдепли, иманлы, иншааллагь. Гьа, бу яшлар бары да сизин школада охугъан эди бир вакъти, гьали алимлер болма чыкъгъан. Школаларны битгенде илму охужакъбыз деп негет этигиз барыгъыз да. Уьйдегилеге де айтыгъыз: мен мадрасада охума сюемен, мен бир арив мадрасагъа барып гелдим, мен алим болма сюемен деп айтыгъыз уьйде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Адем Къуранда, Мугьаммат Расул, пока идём, наши бутаны пускай послушают. Адем Къуранда, Мугьаммат. Муаллим как читает Къуран, как учат читать. Гьали, яшлар, бу мадрасада дарс береген уьч Къурандан бизге. Бу Къуран охуйгъанда тынглай экен, нечик арив охуй бу Къуран. Тамам. Сиз олтуругъуз, яшлар, олтуругъуз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Аллагь рази болсун, машааллагь, машааллагь. Гьасан болсун. Гёрдюгюз, машааллагь, охуй бизин муаллимлер мадрасадагъы. Муна Халимбекавул яшындан Алавутдин бизин гьафизибиз, Халимбекавул яшында. Гёресен, Халимбекавуллар да охуй. Машааллагь. Юрю, сен чыгъарайыкъ, башгъа ерден гёрсетейик. Ашгъа ерде нечикди? Алейкум салам, нечик? Аллагьу акбар. Артда биз онда тюшге ашама баражакъ. Айтып, увидели, сделали садакъа деп эсгерип, о бир арбуз арасында болду. Ачып, аналар ашама сюймей. Яхшы ерге гелсе, ашама зат да тюше, машаллагь. Юрюгюз. Мугьамматны алгъа чыкъма къоюгъуз гьали, гиччи Мугьамматны. Къайсы гиччи Мугьаммат? Аккуратно полкалагъа салыгъыз, яхшы. Не надо, половина табине. Агьа, ишлеп турабыз. Къара, бары да муталимлер яшай шунда. Гьа, нечик арив этип этген муну сизге де башлап. Турамысыз? Сюйсегиз, Халимбекавулгъа юрюп охуйсуз, сюйсегиз, гечеси-гюню мунда турасыз. Да. Арив ашама зат да бере, турма ер де бере, бар зат бар. Шолай, яшлар, къалгъан ягъы да шу. Марьям Мугьаммат, говорит, не падай. Маржан къойду. Фатима къойду. Башгъа бар. Турамысыз, мунда ашай, ашай. Экскурсию делаем. Вот так вот. Они в дальнейшем медресе будут учиться, а сейчас пока в школе учатся, да. Гёрдюгюзмю, олтурма ерлер бар. Яшлар, къара шунда. Яшлар, къара, шунда охуп, 2001-йыл. 2001-йылдан берли шу ерде алышым бар. Муна шу зат бар, шу зат. Шу алышым бар 2001-йылдан берли. Шу гюнюмде шу ерде. Сиз охуйгъан заман постоянно паписа шорпа бола эди. Паписа шорпа этип бола. Я, бир тане уллу эсиге паписа бола. Гьа? Муса. Сен гелме, тамам. О, прокурордай бола, прокурор болмаса яхшы. Машаллагь, машаллагь. Гележек иш бар эди охума. Гьали о да гележек, бираз Мугьаммат да гележек. Нимагъа, Мугьаммат? Тюгюлмю дагъы? Бир ягъа да. Ва алейкум ассалам. Амин, алим бар болма Аллагь насип этсин. Амин, амин, я Аллагь. Булар болажакъ иншаллагь. Бары да къол гётериш, мадрасагъа гелип. Кёп адам гётерди. Голосовать этди. Муна бу гётермеди. Бу юрист боладыр. Судья, юрист, прокурор боладыр деп. Ай, красавчик. Гетди, гетди, шу класс гетди. Гирип, гирип олтурдулар. Эркин олтуругъуз, эркин. Гелин, олтуругъуз. Къызланы бу якъгъа къоюгъуз, къызланы бу якъгъа къоюгъуз. Къызланы бу якъгъа къоюгъуз.